Hi guys, so welcome back to my YouTube channel another video. Jadi hari ini aku bakalan buat video tentang bikin video tentang BTS Family Squishy Tag. Nah, ini aku belum tahu udah ada yang buat apa belum, tapi kayaknya belum. Tapi sebelumnya jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Yang paling penting subscribe and klik tombol loncengnya. Dan bagi yang punya WA, jangan lupa di share ya, oke? Yang punya Instagram juga. Oke, ini aku udah siapin beberapa tagnya. Ini aku udah tulis. Aduh, mana lagi tuh? Mana ya? Ini di sini. Dengar. Ini sampai bawah. Jadi ya langsung aja, ini ada 10 tag. Jadi ya langsung aja. Oke. Jadi pertanyaan pertama ada, bagi yang mau request, bagi yang mau collab boleh collab bareng aku. Aku nyari 4 yang boleh collab sama aku. Yuk langsung collab bareng aku. Ikut kayak gimana sih? Kalian tuh bikin video terus kalian bilang kalau kalian lagi collab bareng aku. Oke, jadi yang pertama adalah Squishy BTS, karena kan BTS. Untuk BTS aku semuanya udah full set, tapi ini aku kalian beberapa aja ya, 3 yang aku selama ada di bawah ini aku bawa paling sering dimainin, ditaruh di tempat yang bagus. Aku cari dulu. Oke, aku udah nemu. Jadi ini pertama ada si Coki. Ini aku udah baru nemu, baru tahu gitu loh kayak namanya ini si Coki. Ini Coki bukan sih? Nggak tahu deh. Ini yang punyanya Jungkook ya, kalau nggak salah. Jungkook tuh pasangannya Lisa ya kalau nggak salah. Kalau nggak salah mulu, aku lupa gitu loh. Terusnya ada Cimi. Nih, terus ini ada, nggak tahu ini apa. Ini si V ya kalau nggak salah. V. Nah, ini dia ada tulisannya sedikit. Oke, next kita ke pertanyaan yang kedua. Adalah ini tuh udah ada SMS gitu. Yaitu Squishy Family, Squishy keluarga maksudnya. Squishy yang berkeluarga, kayak misalnya ini kan berkeluarga ya mereka. Kayak gimana sih? Gitu lah. Oke, aku cari dulu ya. Keluarga boleh 2, boleh 3, pokoknya nggak boleh 1. Untuk itu aku ada segerombolan poli. Yang pertama ini aku keluarin 1 aja. Sebenarnya dia tuh polinya tuh ada yang warna, aku punya warna pink, sama ini tuh kayak coklat gitu yang biasa ya kalau nggak salah. Ini warna abu-abu yang paling kesukaan aku. Walaupun dia nggak terlalu slow kayak teman-temannya, karena teman-temannya tuh bener-bener slow rising. Nah, ini pipinya yang gembul banget. Tapi dari antara semua yang paling enak bagi aku tuh yang ini, karena ini aku bawa ke bawah guys. Soalnya ini yang paling enak dan wanginya bagi aku nggak terlalu enak, tapi ini paling enak gitu loh di squishnya. Karena temen-temennya tuh bagi aku tuh nggak terlalu enak. Dia tuh kayak airy gitu, kayak tuh dia tuh kalau digituin tuh keluar angin. Tapi dia tuh lebih lucu guys. Soalnya aku nge-squish nih kan ada bolongan tuh, dia tuh pasti kayak ngegelembung gitu. Nah, ini ada bukan di sini license-nya, di samping nih. Popular. Pokoknya maaf kalau nggak kelihatan. Ini bawahnya tuh kayak tofu gitu, tofu squishy. Kayak yang karakter ada apa sih, ada si Mono, ada Hello Kitty-nya, ada itunya. Aku lupa gitu loh. Si karakter
Ini sih Hello Kitty nih. Terus habis itu nih aku ada namanya Christmas Edition Polly. Nih tagnya. Aduh, sorry. Ini btw bukannya sombong, bukannya Nora, harganya 60.000. Sekecil ini doang masih 60.000. Karena ya ini kan license. Bagi aku juga udah lumayan murah, karena kan aku udah pernah diskusi yang harga segitu. Saya udah sering juga. Nah ini kalau aku kalau aku kasih tahu ke kalian, bukannya sombong ya, ini teman-teman, ini harganya 130.000. Wow, cukup mahal ya. Karena kan ya segini doang guys. Izin aku di sekolah kadang-kadang 20.000, kadang-kadang 10.000, 17.000 lah. Nggak pernah yang kayak 30.000 gitu-gitu, belum pernah. Karena nggak boleh duit banyak-banyak. Apalagi pakai emas, kalung, gitu-gitu. Tapi kalau anting-anting tuh aman. Oke, next deh kita ke pertanyaan yang kedua ya. Yang ketiga. Squishy pertama kamu. Kenapa squishy pertama kamu? Karena kan squishy family. Ya pasti ada squishy-nya lah. Ya maaf lah kalau kalian nggak ngerti. Ya pasti, ya gitulah. Pokoknya squishy ke satu kamu. Karena kan BTS pasti berawal dari yang satu. Misalnya nih, misalnya Jungkook ngajakin bikin grup yuk. Misalnya kayak Sonika, misalnya kayak pokoknya tuh kayak misalnya annyeonghaseyo, Tangshuimita, Unaru, Pombungkyo, Momishita, gitu-gitu deh guys. Pokoknya tuh kayak gimana gitu, kayak misalnya ngajakin ke temen-temennya, misalnya kayak Hujustayo, misalnya arti-arti, misalnya kayak gimana, setuju gak nih gitu, kayak Hujustayo, tapi walaupun itu salah ya guys. Udah, itu squishy pertama aku. Ada ini squishy pertama aku, squishy license pertama aku, dan juga squishy pertama aku. Oh my god, ini pertama kali, for the first time aku beli ini. Harganya bagi aku dulu tuh mahal, segini doang. Ini tuh salah satu squishy pertama aku. Karena tuh masih putih-putih gitu. Kenapa aku suka jeda-jeda? Karena tuh aku kesel banget. Tuh karena angin guys di depanku nih. Nah kalau kalian tahu tuh aku syuting tengah malam. Belum tengah malam banget sih, soal kakak tuh. Oke lah, next. Oh ya, ini baunya, wanginya cherry gitu, pokoknya nggak hilang-hilang, dan dia tuh ada sedikit sticky. Oke. Next, pertanyaan keempat. Ini pertanyaannya aku lanjut sampai 5 aja, karena ini bener-bener aku juga udah kasihan ampun aku, karena kan lagi jagain adek, dan sekarang juga lagi sempet tidur. Ininya aku semua pijit-pijitin sebentar, karena ya kalian tau lah ya, surga di telapak kaki ibu. Karena kok bener-bener ngeliat bunda aku tuh kesian, udah nyuci, ngepel, cuci piring ya kan, habis lahiran ya kan, operasi ini bedah nih, di bedahnya short, sama kayak dulu aku dulu nggak normal, terus sekarang anaknya normal. Oke lanjut, nomor 4. Tadi aku jadi jujur kayak curhat. Next, nomor 3 adalah idola BTS yang paling kamu pengen ketemu. Kalau idola BTS, aku pengen langsung ketemunya tuh Jungkook sama Lisa. Kalau artis ya, Jungkook sama Lisa pengen banget, apalagi Ricis. Lagi Kak Ricis, Kak Atta. Langsung aku cair.
maksud aku tuh cair tuh maksudnya bukan kayak duitnya banyak ya. Aku tuh kalau ngincer orang tuh bukan ngincer duit ya guys, ngincer apa sih, kayak mainan. Iya sih, pertama tuh mainannya kan gemes, itu kayak rumahnya tuh bagus, mobilnya ya kan. Kalau ada rumah bagus tuh aku bilang, bun masuk ke yuk ke rumah itu gitu guys. Oke deh guys, segini dulu video dari aku nih, walaupun belum sampai 5, tapi ya udah aku lanjutin aja karena ini aku benar-benar udah kasihan sama temen aku. What I don't know like. Next, pertanyaan yang kelima adalah apakah kamu sayang dengan idola kamu? Sedikit. Oke, bye guys.